Lengsuka tabukno Khowai town ni sokpaidrop. Je samungni bagwi ang Khowai town o thangmani, o samung sa chaliya, hinkhe khwna se tesa ma thangphi sinai. Hinkhe norok ani video no chajakani hinwi kha khlaio. First to last video naidi, skip ta khaidi. Hinkhe like tei share, comment khaina ta pokdi. Tei subscribe bo khlai ridi, je subscribe khlaiya khorok. Hinkhe norok comment khlai sadi ani video o bahai bahai khe khaina. Hambai jotono no. Good morning everyone, lamsogo norokno jotono no ani YouTube channel o. Hinkhe ang khai tabukno thuma bwsa drop, hinkhe baksa ba bwsaya khuna, baksa ba bwsa khuna. Actually ang bo thuma bwsa ma lero, because ang horo YouTube rok video rok nai tongjago, aboni bagwi YouTube naite naite no muktwi rok phaiya wngwi thango, hinkhe doi thuya, aboni bagwi thuma bwsa ma kisa lero. Hinkhe tini hinkhe ang kisa dakti no bwsakha, kaisa samung tongo, norokno phunuknai. Tamjani kisa bokhorok se sama hai wng tongkha ani, dati bwsama bagwi da wngkha saimaliya, hinkhe tini kisa samung bo tongma bai dati no ma bwsakha. Actually, ang amswk dati bwsa jakya, samung tongphuru simi no bwsao, hinkhe jephuru morning walk rok khaina muchungo ba khaijago, aphuru khe bwsao alarm rok ri kwlango, hinkhe tini bo alarm rijakno aboni bagwi ma bwsakha. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog first ni hoite paithak jora choyawi. Oro kaisa ani pot khai phai tongkha, pura samani aram nangyang tongkha. Ani phone rok baksa sitrai tongbaikha, clean ma khaisinai. Hinkhe ang tabuk fresh nangrana, bathroom o thangna, mwkhang rok suguna, brush rok khlaigana, rok nai tongdi. Ang tini bo jaga thangwi tamo samung khlai, rok nai tongdi choya. Ani lucky bamboo, bo khe money plant, tei nobo lucky bamboo. Tabuk bathroom o. O yango khe phatarni view, o yango twisa tongo, twisa. Obo emni to bolong ya, yango twisa tongo. Buphang rok tongo bagwi. Kwchangma jora rogo hwnkhe brush khaina rok. Kwchangma jora o hwnkhe thuma bwsawi brush khaina phano se kela thang twi thanda ni bagwi. Hwnkhe tabuk ba koloma jora ba twi kwchang aram nango. Thuma bwsa kangkhe se twi kwchang muchung thango. Hwnkhe ang dry food nangna fridge o. Dry food nangna. Aro jaga ya plus aro swngkhana. Dry food chagana. Obo eko kachu badam. Yang tongo kismis. Tei khe pai baikha. O mango rok. O twi nwnggana khu. Twi nwngmani pore se dry food chanai. Twi nwngrana khu. Actually, ang obo fridge ni twi tikhlaina haphano tesa normal twi no add khaikha, because morning o twi thanda nwngmani amswk chaya, kisa normal twi no, morning o hwnkhe normal twi nwngmani chao, aboni bagwino ang normal twi add khaina hakha. Obo wngkha hwnkhe jeera water. Hwnkhe o twi boil khaiwi, twi jephru kutugo aphuru jeera no kisa tethe riwi, ek chamuch sai riwi, twi glass thaisa hwnkhe jeera ek chamuch riwi, twi kutuk ri nao, hwnkhe boil khai nwngo ta, hwnkhe bohokni bagwi kaham obo. Rwbai. Obo hwnkhe ani cousin brother ni baby boy. Rwbai Debbarma ani nephew. Hi Rwbai. Umayo, umayo. Tamo. Tamo. Hi, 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 hi. Bo daily no chini nogo ma phaio. Chini nogo khe tongthokjak sugo bo. Ma song beto rokoi tongo bo. Sela jakha ta khe kabui tongkha. Rwbai. Oh my God. Gunda ma naile bo gunda. Sele jakha thwngmang thwngmang. Oh my, nahajak yang khe kabui tong nahani. Tima mosdeng khaina bagwi moso yok tongo, iko yakhe batima. Tesa twi kutung bai kisa suda riwi rugwi nakha norom khaina bagwi. Hwnkhe yang khe dal boksajak, dal rugwi tongo. Iko toktwi bai dal songwi charinai. Labour rok tongo, samung tangnai rok, borokni bagwi obo. Yango khe mai song paijak. Obo hwnkhe ani ma song paikha, wak bahan bai thabadia phungni mui. Ang moso yokmani komuna naikha, tabuk khe berma soknai. Iko tabuk khe berma soksinai, bakima mosdengni bagwi. Ekdom fresh cucumber, sosa, tabukno baba paitupho, buphangni tabukno logi logi khagwi tongmani hinkhe ang tabuk omno fridge o dai rigrana. Fridge o dai rigrana. Oro bo tamo thaichung rok dajak tongna. Ang sini thaichung baimani. Muikhon thaisa tongo. Iko batima mosdeng khaina bagwi ready. Hasing nahaka, rosun nahaka. Hinkhe buikhai to piyaj rok rio, chwng khe piyaj riya. Batima to malnai jinis ba piyaj rikha hinkhe belai twi twi hai wngo hinwi piyaj riya. Hinkhe tabuk rosun bai hasing riwi chwng khe khainai. Tei norok comment khai sadi norok khe bahai khe cha. Tei omo hai khe bo try khai naidi chwng chama hai khe. Iko som bo add khlaikha. Hinkhe som rimani pore tabuk iko hului tongo sorogo no. Iko tabuk khai batima rawi moso mix khaina naitokha. Moso already kephek khe hului paikha. Risut hasing rok bai mix khaiwi som rok riwi sorogo mosdeng thongmani juda kuniya rokni sai. Agi chini Tiprasa rok bo agini hoite no sorogo chawi loi, sorogo mosdeng hului. Hinkhe norok no phunuknai bahai khe swnam last porjonto. Chini batima mosdeng khlai baikha. Breakfast rok khaiwi tabuk khe Khowai town o kisa thangna nai tongo. Ang norokno samani tini kisa samung tongo hwnwi. Hinkhe norokno ang phunuknai tamo khlaina thang ang Khowai town o nai tongdi norok. So ang tabuk thangwi tongo Khowai town o. Obo khe chini kamini lama. Kisa kisa khe noi wngkha ang, nini khorang khwnanani, nwng bai no kok sai tongnani. Ha, kisa kisa khe noi wngkha ang, nini kok rok uansuknani, phungsaring nwng bai malainani. Jora bwtwi mo ano twlango nini phaising, nini gana. Jora bwtwi mo ano twlango nini phaising, nini gana. तुम क्यों चले आते हो हर रोज इन ख्वाबों में, चुपके से आ भी जाओ एक दिन मेरी बाहों में। तेरे ही सपने अंधेरों में उजालों में, कोई नशा है तेरी आंखों के प्यालों में। तू मेरे ख्वाबों में, जवाबों में, सवालों में, हर दिन चुरा तुम्हें मैं लाता हूँ ख्यालों में। क्या मुझे प्यार है, या कैसा खुमार है, या क्या मुझे प्यार है।